Om Swastiastu. Inggih para pamirsa sareng sami kelantur malih kewentenan imudita risesampun puput menawi ceramanipun kesetrene angkin wenten ring pumakanyane tatkala penyangu menawi tewenten wenten mangkin cerita wong tua menawi meh kehanan kantun bayun dipun binal. Jak nadak sampunipun mespak menawi tekenyuhin puniki imudita sangu ring samping wonten genahnyane. Lalah makocah menawi lebihan kidik puniki tabiun sambel muastu Dewa Ratu paling sampun mangkin ulian lalah ke. Itu waya siangat mewastu kadhe mangkin pun werda tuwa jak siat-siut doh-doh punika cangkem nyane mangkin ada nyemak yang inggih kepanggih kadhe sapunika ipun mudita das siat-siut dan mangkin ngambil punika caratane kamilang melewat antukipun ngecorin toyo cek cunguh sampun kekecorin kesiam antuk kecaratan sampun sane tuwa puniki rame kedake inggih miang yudi sampun garjita ring pumahan mudita punika sami sampun doning punika cunguh nyane sane tuwa kesiram antuk toya ngawak sampun pemusuhan raosipun dengkak-dengkik matan nyane bas keliwat menawi lalah dedarane muastu yeh macanipun besu antos dengan
Memang ngantos kengengesipun telas mangkin besu malih ke daging siat siut pemingin nipun itu puniki kewak sampun bayun nipun. Rasa saling sambung sinamung puniki penyaman murid ngedekin wong werdane tuwone sanes siat siut iwau to. Rame gati kecap pada Yukti makwe sampun penyaman-penyamanipun nyangu ring pumahanipun medita inggih sakewanten kadi sapunika menawi tengene kang maos kewenten-kewentenan sane gesang. Ingin malih kuningayang sane mangkin mekadipun imudita meh banman menadu wenten raosanipun. Ratu Irika radesipun ngemasan ngatur sane mangkin nawak-nawak di tiang ratu ide danine maka sami. Tiang nawagang pisang Napi dawak yukti titiang ringgalah kadi mangkin ledangan. Wenten menawi tatur titiang sane tuna malih bos-bos. Titiang pacang luas Napi menawi tunteng manah titiang ngatur ring ratu dane sareng sami doning titiang galah menawi teu pacang luas ke gunung yen. Manloken wan titiang Raning inget titiang wenten menawi teu satwa sanerin ring gunung wenten wan titiang rika megenah to. Sane mangken mangda sampun saleh
Temake hawuhan titiang matur ing Ratu Widodane sareng sami. Tatkala yen titiang ningalen desa iki sampun nang Ratu Widodane salah terima nyen ring kahanan titiang kadesa punika. Boya aja titiang yen rasa yang titiang asapuniki sampun aku pitulung nulungin dewek titiang puput sampun yak nyan titiang yen enten jeng sapengen buat suwecane sarang memen nenten nyetegan titiang ring pabanan titiang puniki kegenah ledang Ratu Widodane sami swece kadi mangkin sampun muputang titiang jati nyoksa nenten wenten tios uwantah sami tadi kisane rawuh rengenah titiang atur titiang suksemo nyen Ratu Widodane sami suwecane kalendang rasa jak nenten sampun menduwe pikayu napi-napi sangkan las cariyo pisone sami tetep titiang malih bisa ngaturang suksemaning manahnya boneka begalang titiang Ratu ledang teh puniki make sami sat make angin kemulan angin bekel titiang rewekasan kenah kang titiang ring sariran titiange lintang wiyakti duara bisa rasa kelintang mau tamu pos weca Ratu Widodane sareng sami meh telas angin titiang rasa cita ring pekenehan titiang swecane sareng sami kadi mangkin yaning suwecan anduk beranang ingede pradene wenten murupa arte brana puniki pebang Ratu Widodane sareng sami ring titiang boneka kalendang ganjeng
tekucap ring wit Sang Hyang Sastra menawi teganyih pisan arta wranane. Wiyakti wanta galis menawi wenten padroyan make yen enten bisa puniki ngagem padroyan meh jelas punika sami nyen. Yen suweja kaya inggih puniki yen manah kanthi tiyang wenten menduwe pikayunan sane rahayu padha angin bekel. Seumur dua raja sepanjang usaha selamin riki maurip ring jagat meh kanjeng nenten pacang ical rahayune. Jawat mati kari jua bekalang menawi teu saged kebancur nyen jiwa permanan titiang nak kantun bekel rahayune angin titiang tu neket punika ring sajeroning Sang Hyang jiwa. Sapunika sujaten inggih ratu dedanen titiang maka sami kewiyaktianipun wantah kadya sapunika nyen. Awanan titiang niku temangkin wenten ring Ajeng Ratu dedane sareng sami atur titiang wau lugroyang titiang pacang mau pamit nyen. Babasan raman titiang nalar puniki bebaktan ana titiang tur maning pacang jalan nang titiang wenten sampun pebesan puniki gurun titiang rin. Sadaknya makire Lampung inggih pesan titiang sane ketrima tuh sedurunge puniki papan titiang ngalin pedewe kan titiang mati. Mangda titiang lan urang titiang raris nyadwur puniki ring kramo sareng sami nyaman titiang tetios dane mati
penyamat raman titiang erehning rikering pegunungan wenten rekiwan titiang nika sampun sanemangkin pajang tut uri lampah danene. Malih nyanang gadit titiang Doning wenten pebesen raman titiang puniki patut ya ngemargiang nyalana luas pajang mana pebesanan punika bukti yang titiang mangkin dot dados manah titiang yukti ya wenten nika maka hawen titiang nelokin kadi mangkin wan titiang ring gunung kawiyangan reke kaucap wan titiang wenten megenah rike ring gunung kawi ring pegunungan genah yane durang nakan Iadian kaucap wenten wan titiang rike ring gunung kawi sakewanten jatin titiang tenangan mangikin dani kocap dane bapan titiang taler ke bawah ngantuk gurun titiang riki wan titiang sane wenten ring gunung kawi jatin wini punika tak raman titiang Dake titiang reke nguni kala purwa menawi demas titiang mriki kejagat cerik nyen titiang dicerik punika sampun kesilurang titiang antuk raman titiang Punika hawenan titiang inggih semeton titiang sareng sami kedah yukti manah titiang mangkin yen melat pisangan mangdakuni moyang titiang bedak yukti titiang doneng yeh ke wenten rempo gunung raman titiang yukti ya kerasa kedau titiang mangde side ketemu ring raman titiang reng dane
ngerupake titiangan Raning wau titiang sauning sane wenten ring Gunung Kawi wantah guru rupakan titiang do titiang pajang mangkin mangda sampun dane danarung Ujur ada titiang lampah laku mereka ke pegunungan ketandau kan ada titiang dan titiang orang napi-napi nika sampun tetujon titiang mangkin matur ring semetoran sami kewan dan titiang uning inggih sakewanten mangdene sida titiang maura ke uning sira jatin nyane puniki guru rupakan titiang titiang geles pajang rawuh dolak mudeng pawanengane luas titiang mriko ke gunung mangda titiang sida kecunuk orang guru pakan titiang disampun sida menawi ketemu mudiang titiang sing membalik malih titiang iring radu dodane sami krama riki menawi pepajaran imundita kadia sapuni kesangsani mirengang wau rasa selak pekenakanipun ne bajang alon Doning wenten akeh rika ring pemakan mudita wenten sane mangkin jek raosipun reraosan nyaning nggih beli wayan modidang ingin makin dumun dan dibeli wayan mudita anake buka beli apa pinah dan padenget yen rasa yang tiang teh eri wau nerimo resepang titiang tadi de piwal pejalan itu
yaning pajang bali luwengas Iyan yukti teh beli mudita yukti pacang lungon luas majalan ke gunung maning ngalengen kayun anake pitera ngalih nak buka tiang buka janis dan beli ngerasa yang iyan muniki rasa sayang tresnane kramo semeton samiten ngrasang kadi sapunikene beli sejati man nenten beli pacang memanah-manah ipradine wenten nak nyatuang pauku dan beli nih ngupet pauku dan beli nih indah yang beli penaken makin dumun sedurung beli yagi luas mereka ke gunung inados tunas ditiangin yang kayu ning malu pinahin malu dua manimal ngocang puniki malih puniki penyaman ipune menawi saniyusan ipun dhuwur alur ipun ngwehin atur raosan yaning kedo lodan padang yen gitu pesajane pekenekan wayane rasa dadi sing beneh rasa yang yening pajang nulak babasan baban nyang jan yen muk kang nyanak lantas berjalani muditone belih saja tuh rening ada saja pebesan buat raman nyane nih cendak jane masih ya pada dua isine tepang padelung imu ditelung nyembah jalan kemu dini pangluung masih penyaman ajak mekejang jak bang ya mejalan kemu
Nah, pejalan, iya teh suodarmo baktine dadi lantas pianak buka janin. Dadah raramane Sakeluar ada rantas satwa tutur marupa petuah ramun ya patut jalan yen mula apa saja Buenian ada anak teresna sakit adalah rasa kesayangan ketresnain mulu asih kegelaran aneh terasna jua angan apa lantas itu angon pengawales rasa tresnane sing yadelen tuah rasa tresnane masih angon imoditang nyanang luangas ya bang ya mau jalan pangsing lantang ngambeng perjalanan budita bang ya mau jalan kan ya menyalani kadi babasan bapaknya mekerana ya kamu berjalan ke gunung senyulian lanturang buat pebesan raman yone tuh subuh jani ke jalan kapin yo nanging damangang walon ni teh pengide tiang kapin wayan yen dadi bendo nyen lipio ngesap kapin nyamun dini nyen rasana dadane sami apa buan liu ane nyayang anak buka wayan tuh makejang yang ketik ratu widadane sami kramo ne makejang nyayang yang tuh wayan kerana kada makalo Neden malu yen nadi deh mok nyen do makelo dituna
Aduh di Gunung Kawi dosa mekelung. Isinnya yang emang pepinah rasa sayang, rasa tresnane ina dido subotulak tuotin tuh. Bakti terasna pada bagangan. Nah isine nak merireng tuh bakti tresnane nak bat pesan membuat pesannya. Ento alowe Tuh mula buatang bakti lawan tresnane jagruruh ulah tiang dini digumine sanune raga hidup dadi manusia. Om Santi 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 Om.